Amen. Kalahngan en Kauno, pwehki soahng koarusie me kitail pil, soahng kan me kitail pil rongorongehr, sang me inseng oh pil leledohr nan kuloak wet de pwongpwong wet. Kapingki kadehde kan me wiewiawier mwohi, testimony kan, mour kan me wekiwekiong Kauno, kapingkihong Kauno pwehki soahng laud me Kauno wiewiahier nan mour en emenemen. Sohte lipilipil pohn sampah, wasa, sohte lipilipil wasa me re mihmi ie, mour kan me sansaledekla, mour kan me wekiwekiong Kauno, irail kan me arail mour iaduwen me pil kadkadehde me arail mour iet kan, iet kan, ahpw pwehki limpoak en Koht oh mahsen en Koht, manaman en kapakap akan me lellel mour me wekiwekidala mour. Kapinga Koht ki soahng koarusie, I men pwurehngte wadohng kitail dahme kitail koasoia aio, kitail tepda palahsang aio kohdo, kitail koasokoasoia ntao. Manaman en ntahn Sises. Kapinga Koht. Mwohn atail pahn doulahng dahme kitail pahn koasoia soutik en rahn wet, ma mihmi atail time kitail pahn kak kanekehla, iaduwen kanekehla dahme I kaunopada soutik en rahn wet, I en koasoia de kasukuhliong kitail soutik en rahn wet, iei atail kapwat en mahwen. Pwehki atail koasokoasoia me mour et, mour en souleng, mour en mahwen ehu. Eri soahng kan me imwintihti kin wahdo, a dahme sounpei men anahne likawih. Eri soutik en rahn wet nin duwen omw wia mweidehng Krais omw mour, a ken kak wehwehki ia mwomwen atail pahn pelian sohpeiong oh pelian imwintihtio, a kitail anahne wehwehki me kitail anahne sounpei men nin duwen atail pahn wia soun mahwen kei, de atail pahn mahwenehng atail imwintihtio, a kitail anahne wehwehki me mie kapwat en mahwen me kitail pahn anahne likawih. Eri kapwat pwukat e kesempwal. Sounpei men anahne mie pwurehng nan kapwat en mahwen. Sounpei men anahne mie nan tehtehn mahwen. Eri soutik en rahn wet I men koasoia armor, iaduwen armor. Iei atail kapwat. Soangen kapwat da me kitail pahn likawih nin duwen atail wia sounpei en Krais kei. Eri pwe kitail en kak pelian imwintihtio, a soangen likou da me kitail anahne likawih nin duwen atail wia sounpei en Krais. Amen. Eri mwohn atail pahn doulahng nan soahng kan, ahi, kitail koasoia ntao, kitail koasoia ntao palahsang aio, aio. Eri da, ia mwomwen atail pahn doadoahngki ntao, dahme ntahn Sises wiahiong kitail, e kamwakel, kitail koasoiaier aio kamwakel, koasoia dahme ntahn Sises wiahiong kitail, e protect, e kin kasilei kitail, dahme kitail pahn doadoahngki ntahn Sises ong, en kamwakela atail mour, kasilehdi atail mour, widen atail mour, kamwahwihala atail mour, oh kihong kitail mour en powehdi. Amen. Kapinga Koht, mwohn atail pahn doula koasoia likou en mahwen kan, de kapwat en mahwen kan, I men kadehde testimony me I koasoiaiong kumwail aio. I nda tepda doadoahngki pwehki manaman en ntahn Sises manaman. Ma ke pahn doadoahngki, ke pahn iang kesihnenda oh kadehde dahme Sises, dahme manaman en ntahn Sises pahn wia nan omw mour. Amen. Ma ke pahn rongorong oh sohte iang doadoahngki, a sohte mehkot ke sohte pahn iang kehn, oh sohte ntahn Sises sohte pahn kak doadoahk nan omw mour, pwehki kitail sohte iang doadoahngki, alehiong kitail oh kitail doadoahngki. Dahme I men share de koasoia soutik wet, ansou me kitail kaskasukuhl pwohng, koasokoasoia manaman en ntahn Sises, mie peinakapw men, mehn Ruk. Kalahngan en Kauno, peinakapw menet iang douda pohn line. E mihmi nan ah wasahn doadoahk, e wie doadoahk ahpw e kommoalte ih, scroll nah sehlo, kasaing padahk, de live me wiewiawi. Live en koasokoasoia ntao, kaskasukuhl me kitail wiewia pwohng koasokoasoia manaman en ntao. Dahme ntahn Sises wiahiong atail mour, ia mwomwen atail pahn doadoahngki ntahn Sises. Aleluia. Peinakapw menet ni ansou me e iang kihdahte nah sehlo, ih kilang live o, pwe e kak wehwehki lokaiahn Pohnpei, e ese lokaiahn Pohnpei. Ansou me e kihda, ih iang rongorong kasukuhl en ntao, manaman en ntahn Sises. E nda me e sohla mehkot wiawihong, e wie rongorongete, e wie rongorongete mahsen en Kohto. E rerada nan ah wasahn doadoahko. E rerada, e sohte kak kawehwehda ia dahme wiawihong. E rerada nan ah wasahn doadoahko. Iang tohndoadoahk kan irail tangpenehng, pwe use hearing. Irail tangpenehng kohdohn kilang dahme wia, ahpw ansou me lahn focus, me lahn rongorong mahsen en Koht, duwen manaman en ntahn Sises. Eri ansou me e rongorongete mahsen en Kohto, ih Solahr kehn wasa, e sehse dahme wia, ihte me wia, rerada. E rerada, uhdahn pouda rerada nan ah wasahn doadoahk o, ih sehse me, ia edeno, dahme wiawiong o, irail tangpene. Ansou me iangahki ko tangpene, irail tangpene, irail wia seli koledi idek da ieu, dahme wia, okay, e soumwahudahr mehkot wiawiong. Irail ahpw likwerih arail, ia edeno, kauno, me kaun en arail sifdin nihpwongo, arail kauno kohdo, peidek reh dahme irail wia seli, idek reh ma soumwahu, me soh, dahme wia, dahme wiawiong. A nda me rongorongete, ihdiong ah kauno nan sehlo, e nda me e kilikilangete laifo, ih rongorongete laifo. A kauno kilengdi pwehki e sohte wehwehki da, e sohte wehwehki lokaia kau, ahpw kilengdi ihte me nda, dene I pahn release uhk. I pahn release uhk, ke pahn kohkohla ni mwomwo. Ke pahn kohkohla ni mwomwo pwehki ke anahne kohla kommoal. Ahpw ke pahn pweipweiki pwohnget. Pwongpwong wet ke pahn pweipwei, I pahn release uhk, ke pahn kohkohla. Hallelujah. Dahme I koasokoasoia pwongo pwehki manaman en ntahn Sises, oh manaman en mahsen en Koht, kitail sohte kak kilengdiong. Pwehki mahsen en Koht e manaman, e keng, e keng sang kedlahs auriau, oh ih me I koasoiaiero me manaman en ntahn Sises, ih me Sehdan sohte kak, sohte mehkot kak penetrate, me pahn kak kohla, me pahn kak pwar ntahn Sises. Ih me kitail koasokoasoia ansou me aramas emen silasilki ntahn Sises, Sehdan sohte kak kauwehla. Ih me kahrehda kitail koasokoasoia power en manaman, power en ntahn Sises. Aramas me rongorongo, peinakapw menet ahpw kadehde, ni ansou me irail wahla sang pwehki dahme wiawiong. Pwehki ngehn ieu me mihmi reh, pwe ngehno sohte kak stand mahsen en Koht. Hallelujah. Ngehn saut sohte kak stand mahsen en Koht, e sohte kak stand manaman en ntao ansou me ke pahn decree and declare, ke doadoahngki plead mahsen en ntahn Sises pohn ahmw mour. De kin ansou me ke pahn kapakapki irail kan ke doadoahngki ntahn Sises. Tamataman me ntahn Sises inenen manaman. Eri me kahrehda ong kitail, I sohte wehwehki dahme emenemen experience, dahme emenemen lelehn, de dahme ke sohpai, ahpw kapinga Koht pwehki manaman en ntahn Sises inenen manaman, oh e power, e powerful. Pwehki Pwuhk Sarawi kasalehiong kitailehr. Eri kapinga Koht pwehki Sehdan inenen lingeringerdahr, e tetadahr, e raradahr, e raradahr, ia edeno, ih me kahrehda Sehdan ni ansou me mihmi rehn aramas emen de control en aramas emen ah mour, ni ansou me pahn rong mahsen en Kohto, e sohte pahn kak stand. E sohte pahn kak, pwe e ese me pahn rarada, pahn anahnehte poaridi, e sohte pahn kak, e pahn mwekidida pwe e ese me ansou anahnehr pwedieisang. Hallelujah. Eri I men wadohng kitail soutik en rahnwet, I men share pwehki uwen Koht ah mwahu, uwen Koht ah limpoak, uwen Koht ah kalahngan, oh sapwellime mahsen e manaman, ih me kahrehda ong kitail, kitail take it seriously pwehki mahsen en Koht e manaman. Eri kitail koasokoasoia ntahn Sises, hallelujah. Ntahn Sises wie deliverer. Sohte lipilipil wasa me aramaso mihmi ie nan mehnia state, kapinga Koht, pwehki e manifest. Tepel manifest, e ese me mihmi nan rehn aramas emen. Hallelujah, kapinga Koht pwehki e solahr kak stand, pil rongorongete mahsen en Koht, e solahr kak eng. Hallelujah. Kapinga Koht ki soahng koaruhsie dahme Kauno wiewia nan ehu mour. Eri kitail en wehwehki me mour et mour en mahwen ehu. Ansou me ke mweidehng Krais ahmw mour, kitail anahne wehwehki me mahwen ieu me kitail wiewia. Eri kitail sounpei, kitail sounpei en Krais. Kitail mweidehng Sises atail mour. Sises me wialahr atail Kaun oh Sounkomour, kitail wialahr sounpei en Krais. Amen. Eri sounpei en Krais men anahne en mie nan dipwisoun mahwen, oh anahne en ese oh kapwatehn mahwen. Sounpei men anahne en likawiada likoun mahwen, oh anahne en mie nan dipwisoun mahwen. Eri ih me I men wadohng kitail soutik en rahnwet, kapinga Koht pwehki dahme Kauno wiewia nan mour en emenemen, e sohte lipilipil wasa me re mihmi ie, nda sohte lipilipil me aramaso ese dahkot, me ese wehwehki lokaiahdo de dah, I wehwehki me spiritual battle ieu met, pwehki mahwen en palingehn ieu met. Sohte anahne me aramaso pil sehse dahme lokaia ka koasokoasoia, ahpw kapinga Koht pwe manaman en mahseno, ni ansou me pahn kohwei, sohte lipilipil ia wasa pahn kohla ie, Sehdan sohte kak stand. Amen. Eri kapinga Koht, I men kadehde en suht kin rahnwet pwehki peinakapw menet ni ansou me e pwurala, ahpw I pidoi rahnwet I ahpw kilangada message en sohrahno, message reirei, message ieu me lokaiahdo nda me e wonohn, e wie wonohn. Eri pwehki doadoahk en pwong, I nda okay, ansou me ke pahn pirida ke call doh, kitail en kak lokaiapene. Eri kapinga Koht, kalahngan en Kauno pwehki peinakapw menet ntingihda reirei message ieu I kadarodo dene live ieu I kilang pwohng kosokosoia ntao, live ieu wiawi, e rongorong ah wasahn doadoahk, nan ei lepin ah doadoahk, ahpw pwekada mwein kommoal me re wia, pwekadahte nah sehlo, I scroll te sehlo, I nenepeseng live en kosokosoia ntahn manaman en ntahn Sises. Rongorongete manaman en mahsen en, rongorongete mahsen en Koht, I manifest, rerrerada wasahn doadoahko, pwupwidi wasahn doadoahko, rerrerala. Rerrerala, iring ko nan e pwe rongorong mahsen en Koht. Ahpw kapinga Koht pwe re tohndoadoahk kan tangpene, ni ansou me re tangpene, re tangpene en kilang, re songosong wia seli idek dahme wia soumwahu, e ndahng irail me sehse, ih me wia, I dieng irail sehlo. A Kauno irail likwerihdo arail Kauno, dahme Kauno idek reh, dahkot mwo ma soumwahu me soh, kapinga Koht. Pwehki mahsen en Koht e lel, pwe ngehn me kin control Sehdan, ni ansou me Sehdan kin control en aramas emen ah mour, e sohte kak stand, e uhdahn pahn rarada. Pwekida? E sohte pahn kak stand mahsen en Koht. E sohte kak stand ntahn Sises. Ih me I kosokosoia me ntahn Sises manaman. Kitail anahne apply ntao pohn atail mour. Pwekida? En doadoahngki ntahn Sises, en doadoahk pohn atail mour, kamwakeliki, doadoahngki ntahn Sises en silehdi, doadoahngki ntahn Sises en kamwahwihala, uhdahnsang, doadoahngki ntahn Sises, pwe ih ntahn Sises me pahn kihong kitail mour en powehdi. Aleluia. Kapinga Koht, kalahngan en Kauno. Eri dahme kitail pahn doulahng wia rahnwet de koasoia rahnwet, I men wadohng kitail soutik en rahnwet. Iei, nin duwen atail wia sounpei en Krais, kitail koasokoasoiaier pwohng palahsang aio, pwohng ntao. Rahnwet kitail pahn koasoia kapwat en mahwen. Dahme kitail pahn anahne likauih nin duwen atail wia sounpei? Sounpei en Krais men, kitail en kilang, sounpei en Krais men mie kapwat me kitail pahn anahne likauiada de pwuriong nin duwen atail wia sounpei en Krais. Eri, atail wasahn wadawad e pahn kohsang nan pwuken, pahn wadekehng kitail Episos. E pahn kohsang nan pwuken, se pid pahn wadekehng kitail. Kalahngan en Kauno, kalahngan en Kauno. Pwehki Koht en linganla nan soahng koarusie nin duwen sapwellime koasoandi oh pilahn ong kitail. Keieun Timoty. Se pid pwe I en ale ma nei pwuhk, nei pwuhk ete. Na, iet neitail, atail wasahn wadawad pahn kohsang nan Episos, irelaud 6, iretikitik 10 kohdi. Menlau iang kilang. Episos irelaud 6 iretikitik 10 kohdi pahn wadek. E nda, eri kumwail kehlailkihda amwail miniminiong Kauno oh manaman en sapwellime roson. Kumwail pwuriong, dene kitail en pwuriong. Me wehwehki kapwat, kapwat en mahwen, sounpei men anahne kapwat en mahwen. Kumwail pwuriong nan tehtehn mahwen koaros me Koht ketikihong kumwail. Pwe kumwail en kak pelianda kehlail en tepel. Okay, dahme nda kitail en pwuriong nan atail tehtehn mahwen de kapwat kan, kitail en kak pelianda kehlail en tepel. Pwe kumwail en kak pelianda kehlail en tepel, e widing suwed akan. Pwe kaidehk aramas ekei me kitail mahweniong. Tamataman, kaidehk aramas me atail imwintihti. Kaidehk aramas me kitail pahn mahweniong nin duwen omw wia, kitail wia souleng kei. Pwe kaidehk aramas ekei me kitail mahweniong, pwe ong manaman en ngehn suwed akan en pahnlahng, oh ong kaun akan me lapalap akan me ahneki manaman. Oh pil ong koht akan me kaunda dih rotorot wet. Mahwen wet ong koht akan me kaunda dih rotorot wet. Koht mwahl akan, koht en nan rot akan, koht en me suwed akan. Amen. Iei e koasokoasoia Sehdan. Eri kumwail ale sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Pwe ni rahn suwedo eh pahn leledo, kumwail en kak kehlail ong amwail imwintihtio. Oh ni imwila kumwail en dadaurete sohte lohdi. Eri kumwail onopada, katengehki lukwapamwail kan katengen me mehlel. Kumwail perehki mwaramwaramwail kan perehpen pwung. Kumwail suhtihada kupwuren ngoang en waseli rongamwahu en popohl. Ansou koaros kumwail pahn wa pwoson pwe en wia amwail mehn sansar. Pwe kumwail en kak kakunkihla ketieu kisiniei kan sang rehn me suwedo. Kumwail pil ale lisoaropen komour oh kedlahsen Ngehn Sarawi, iei mahsen en Koht. Kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap ngidingid, pekipeki sawas sang rehn Kauno Koht. Kapakap ansou koaros nin duwen Ngehno eh pahn ketin audehkihda kapehdamwail kan. Iei me kumwail en mwasamwasahn oh dehr tokedihsang kapakapki sapwellimen Koht aramas akan koaros. Kumwail pil kapakapkin ie pwe Koht en ketikihong ie sapwellime kupwur, pwe ni ei pahn kawehwehda, I en kak eimah oh kasalehda sapwellime kupwur rir en nan rongamwahu. Aleluia. Wasahn kaweid wet kasalehiong kitailehr iangah dahme kitail anahne pwuriong. Kowe oh ngehi nin duwen atail wia sounpei. Ansou me ke mweidehng Krais ahmw mour, ke wialahr sounpei men. Tamataman, doadoahngkin ntahn Sises en widen ahmw mour, silehdi ahmw mour, doadoahngkin ntahn Sises en kamwahwihukala. Doadoahngkin ntahn Sises en wia ahmw mehn tehtehn pweida de powehdi. Eri dahme kitail pahn pwuriong rahnwet nin duwen Pwuhk Sarawi e kasalehiong kitail. Dahme e kasalehiong kitail iei I men tepte wahdohng kitail helmet of salvation. Helmet of salvation e kasalehiong kitailehr, wasaht e kasalehiong kitail, kitail en lisaropihda lisaropen komour. Lahng helmet ong irail sounpei kan, e kesempwalehng irail ren use helmet. Arail helmet kan, re kin use helmet, meserail, pwoar meserail kate kin pwerpweriei oh wasa me re pahn kak ewerail. E kin kapwonehdi moangarail kohdihdo, e mete, ren kapwonehdi mese wasa me re pahn kilkilang ie, arail esingek me pahn kak en mie, wasa me mie wehwehn me re pahn kak lokaia ngilarail pwediei oh meserail kan ren kak kilang. A wasa koarusie e kin cover sangete moange kohdihdo wasa ka, oh kin mwohn meserail kate kin kilkilangehla. Eri kapinga Koht pwehki dahme kasalehiong kitailehr, dahme wasahn wadawad et kasalehiong kitail, e sansal mwahu me sounpei men anahne pwuriong lisoaropen komour. Lisoaropen komour, e kasakasalehiong kitail dahme kahrehda kitail anahne lisoaropen komour, pwehki lisoaropen komouro, pwuriong lisoaropen komour de helmeto, helmet of salvation, pwehki ih helmeto me kin cover mind. Ih me kin cover atail madamadau. Oh ih madamadau me Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan mouren souleng men, madamadau me Sehdan kin keieu target. Tamataman, Sehdan kin attack atail madamadau, e kin kasikih atail madamadau. E sansal nan Rom 7:13 me se battle ground en imwintihtio, e kin attack atail mind, de atail madamadau. Eri me kahrehda madamadau kan pahn kohdo, sohte lipilipil soangen madamadau, madamadau suwed, madamadau me sohte mwahu, negative. Pwehki dah? Ekei pak madamadau, pwehki madamadau ka imwintihtio kin attack atail madamadau, e kin katehkin kitail soangen madamadau kei. Eri ih me kahrehda kitail anahne helmet. Elemeden salvation. Lisoaropen komouro, kitail anahne nin duwen atail wia sounpei. Lisoaropihda lisoaropen komour pwehki dah? En protect atail mind, pwehki en protect, pwehki imwintihtio de kasikihki arrow kan, nah ketieu kan e de kesikesikido de kauwehla atail mindset, atail mind. Eri me kahrehda elemedo, kitail anahne kesempwal, sounpei men anahne elemed. Pwehki elemedo, e nda helmet of salvation, pwehki dah? Helmet of salvation iei, salvation kitail koasokoasoia lisoaropen komouro, komouro kitail koasokoasoia iahd mwo salvation o. Salvation package ieu. Ke ni ansou me ke mweidohng Krais ahmw mour, komouro, dahme Kaun Sises wiahiong kitail, e pwainehng kitail salvation. Komouro. Eri komouro nan package en komouro ih me kitail anahne mwo. Ansou me ke mweidohng Krais ahmw mour, kamehlele me ke ipwsapahlehr. Kamehlele me salvation iei ahmw. Sehdan kin attack atail mind pwehki dah? E kin audehki nan atail madamadau me ke saik alehda Krais. Ke iang kehn ma ke wia ahi kapakap en alehda Krais, ke kamehlele me ke alehda Krais, a madamadau kohdo ndahng uhk me, oh, kilang pwe ke saik alehda Krais. Kilang pwe ke saik, kilang pwe e sohte wad ahmw alehda Krais en. Kilang pwe sohte lipwe. Ma ke pahn lelehng mehkot ieu a Sehdan pahn katehkin uhk madamadau a nda, kilang pwe sohte katepen ahmw alehda. So e sohte pwung dah ke wiahn. Ma ke pil pahn kapakap a pahn nda, kilang pwe e mwahl dah ke wiewiahn. E sohte katepe. Eri ih me doadoahk en Sehdan pahn katekatehki atail madamadau pwehki dah? E men kitail en doubt atail salvation. E men kitail en peikasalki me kitail mouriong Kauno. E men kitail en peikasalki ma mehlel pwoat met. Mour mehlel ieu met. Eri ih me kahrehda kitail anahne mour soutuk, kitail anahne helmet of salvation nan atail mour pwehki dah? Pwehki Sehdan de attack atail madamadau oh pitih kitail, kitail doubt, pwe ni ansou me kitail doubt, peikasalda, a ih ansou me openda pwoahro imwintihti en kak pwadilong. Pwehki doubt e wasa me peikasal mie, pwoson tang. Pwe pwoson oh peikasal sohte kak doadoahkpene. Wasa me pwoson mie ie, sohte peikasal kak doadoahk. Wasa me peikasal mie ie, sohte pwoson kak doadoahk. Aleluia. Eri me kahrehda Sehdan men kadangkin kitail ketieu kan. Pwehki dah? E songosong en wiawi nan kak koaros pwe kitail en kak doubt me kitail ahneki salvation. Me mour soutuk iei atail. Me silepen Koht mi pohtail. Me kitail wia serien Koht. Me Kauno Koht karonge atail kapakap. Me kitail kak pelian iaden oh kaus soumwahu. Kapakapki soumwahu. Me kitail kak pelian soahng kan. A pahn nda, ke likamwkihda, kowe en ke sohte kak iang, ke souwar, pwe ke dipan, ke tamanda io, ke me, ke wiahda me, ke wiahda me, a pahn attack uhk, pitih uhk, pwehki dah? Ken doubt dahme Koht tapihada nan ahmw mour. Aleluia. Eri ih keieun kapwat, helmet of salvation. Mweidohng Krais omw mour, lisoaropen komour wet, kitail anahne lisoaropen komour. Keriau, breastplate of righteousness. Perepen pwung. Perepen pwung. Breastplate of righteousness, e kin pere nan mwaremware. Arail ieu kapwat me re kin likawih irail sounpei kan iei perepen pwung. E kin, re kin, breastplate, okay, e kin coverla paliwararail. Coverla paliwararail, ke pahn kilang breastplate of righteousness de perepen pwung. E kin wia mehn pereper, e kin perehla mohngiong. Amen. E kin pere mohngiong. Eri me kahrehda sounpei men anahne perehla mohngiong. Pwehki dah? Mohngiong, ih me kesempwalki mohngiong pwehki, ia, perehla atail, ong paliwaren aramas, sounpei men anahne perepen pwung. Pwehki imwintihtio kin attack atail emotion, kekehn. Ke kak met kisin kekehn kis kohda me, oh, kilang pwe ke saik mwahula. Oh, ke kitail kapakapkilahr a kekehno, soh, miehte kekehn en medek. Oh, a miehte ahmw kekehn emotion, dahme kekehno. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me pwoson sohte mihmi ni kekehn. Mendahte ma kitail kehn ehu soahng, pwoson sohte mihmi ni atail feeling, the five senses. Dahme kitail net, dahme kitail, ia, the no taste, dahme kitail, e sohte mihmi ni atail five senses ko. Pwoson, sohte lipilipil ma atail kekehn ndinda ehu, a pwoson kamehlele mehkot me mesatail sohte kilang. Kitail kamehlele pwe mahsen en Koht mahsanih. Sohte lipilipil dahme I kilang, oh I kilikilang, dahme I rongorong, dahme wiewiawi mwahi, ahpw I pahn pwoson oh kamehlele dahme inowen Koht oh dahme mahsen en Koht mahsanih. Amen. Eri me kahrehda kitail sounpeien Krais, ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, kitail anahne breastplate of righteousness. Kitail anahne perepen pwung pwehn cover paliwaratail, pwehn cover sang imwintihtio. E dehr pitih, e dehr likamw soahng kan, soahng kan, pwe e dehr mehkot de dahme soahng kan likamw en imwintihtio dehr, ia kauwehla atail mohngiong. Eri e kesempwal, perepen pwung. Perepen pwung, eh? Ih me kahrehda atail mour en kak, a pahn nda, ke kilang pwe ke sohte pwung ko dahme ke wiewia, e sohte pwung. E pahn pitihkin kitail me dahme kitail wiewia sohte pwung. Ahpw ih me kitail anahne perepen pwung pwehki en kasalehiong kitail breastplate of righteousness. A tamataman ansou me ke mweidohng Krais ahmw mour, a ke anahne wehwehki me kitail aramas kitail sapwung, ahpw Koht ih me, he is the righteous one. Ih me pwungo me ketilong nan atail mouro, ni ansou me pwungo ketilong nan atail mouro, a ih me wahlong me pwungo rehtail, ih me kahrehda kitail pwungla, pwehki ihs me pwungo ketilong rehtail. A kitail en wia aramas pwung, soh, kitail wia aramas sapwusapwung kei. Kitail wia aramas me sohte pwung kei. A pwehki me pwungo Sises ketilong nan atail mour, ni ansou me ketilong nan atail mour, a ih mouren pwungo e mihla nan atail mour, ih me kitail pwungkihla. Kaidehk ma kitail iangala pelien lamalam, a kitail pwungla pwe kitail iangala pelien lamalam. Soh, kitail pwungla pwe Krais ketilong nan atail mour. Eri Krais me kaun kitailda, ih me kahrehda me ih me pwung, eri me pwungo ketilong rehtail, kitail wiahla a righteous man and woman of God. Amen. Eri e kesempwal, kitail anahne perepen pwungo en perehda en mie atail breastplate of righteousness oh kitail en pwuriong nan perepen pwung en Koht, pwehki dah? En perehsang imwintihtio de attack atail mohngiong, pwehki dah? Atail mohngiong de ohkihla dahme Sehdan wadohng kitail. Aleluia. Eri dahme, pwehki dah? Soahng kan me kin kohdo, ke pahn kahrehiong atail kin kilengdiong kitail. Kahrehiong atail kin look down ong kitail, nda, ah, soangen ngehi, kekehn suwed, kekehn en sohte warehng, kekehn en namenek, kekehn en, soangen kekehn kei, pwehki dah? Kitail me kekehn me kitail, ahi kekehn en ndahng ie me I sohte pwung. Oh, I sohte kak iang wia mwo, I sohte warehng. Oh, lahpo pahn kouruhrki ie. Ih soangen ko, ih me kitail anahneki perepen pwungo, pwehki dah? Perepen pwung pahn cover atail mohngiong pwe en dehr accept lies, e dehr alehda, ia edeno, accusation kan de dahme Sehdan pahn kedipahkin kitail, nda me, lahpo me, lahpo me, lahpo me. Kitail sohte alehda dahme likamw kan me kohdo kedipahkin kitail, pwe ien Sehdan doadoahk, kedikedipai kitail, kosokosoia seli kihs kitail, ndinda seli atail sapwung kan, atail dipatail kan. Ke kitail anahne rong ko discourage kihla, pahtoukihla. Pwehki dah? Ke anahne perehla ahmw mohngiong en coverla, ese me Krais cover uhkalahr, pwehki dah? Ken dehr alehda soahng kei me pahn kohdo pwehn kauwehla atail mohngiong. Eri soahng kan me pahn kauwehla, songosong kesikido pwehn kauwehla atail mohngiong, ih me kitail anahneki perepen pwung wet. Amen. Kesiluh, I wadek wasahn wadawad et, kene pwurehng wadek. Kesiluh iei belt of truth. Belt of truth iei pirapiro de kating. Belto, kilang, ansou me re kin likouda irail sounpei kan, re kin likouda, pwuriong arail likou kan, ma kilang, kitail koasokoasoia belt, wehwehki kilang sang irail ohl akan, pil lih akan pil kin iang use pwehki re pwuriong arail rausis de, arail rausis kawalek, a re use kating. Re use katingo de pirapiro. Ih pirapir sounpei men ni ansou me pahn pwuriong ah kapwaiada mahwen kan anahne kating. Pirapir. Eden pirapiro e nda belt of truth. Belt of truth wehwehki pirapirin me mehlelo. Momourin souleng men, kitail anahne pirapirki me mehlelo. Pwehki dah? Ih me mehlelo me pahn sewese kitail. Eri ia me mehlelo? Pwe me mehlelo me pahn protect, ih me pahn kasilehsang kitail nan namenek. Pwehki dah? Pwe ih pirapiro me kin perehla dahme kin pwurdi, wehwehki ih me kin kol rausiso, eh? Kol rausiso me kin cover paliwaratail. Eri ansou me pirapiro pahn sohte, wehwehki pirapiro iei mehlel. Eri ma ansou me I pahn wiahda likamw, I pahn momourki likamw, a dahme likamw pahn lihdialahng loale, iei saroh oh namenek. Pwehki dah? Likamwo, ih pirapiro me re kin doadoahngki, eden pirapiro mehlel. Eri mehlel nan atail mourin souleng, ih me pahn pire likapatail. Eri me mehlelo me pahn pwurehng likopata, e pahn katengah atail likou kan. Ansou wet ih me kitail pahn tehk mwahu, Sehdan kasikasiki audaudla aramas tohto me kahrehda, ansou me kitail pahn tepda likamw, koasokoasoia likamw, wiewiahda likamw, pepousi likamw, wiewiahda auwatahka koasokoasoi likamw, de likilikamw nan atail mour, a kitail anahne wehwehki me sohte atail katengen atail peldo kohsangehr. Eri ansou me aramas emen me sohte peld, ke kasikte, ke kilenglahng kilang pwe e pahn pwurdi ah likouo. Eri e pahn wia souleng men me alialu seli ahpw sohte kateng. Eri sohte katengo pwe sohte momourki mehlel. Eri me kahrehda sounpei men anahne pwuriong nan katengen me mehlel. Katengen me mehlel anahne pirepene likopata ka. Kitail kin sohpai soahng pwukat, soahng pwukat pwehki dah, Sehdan wahdo me kitail en audaudkihda dahme Sehdan wiepe kan pwehki dah, pwe lokaia likamw, de mour likamw, ma kitail pahn mourki mour likamw, a dahme mour likamw kin lead kitail lahng loale, saroh namenek pwehki dah, likamw kin lead kitail lahng nakedness pwehki dah, pwehki ih katengen me mehlelo me kin pirepene atail likou. Eri ma me mehlelo sohla katengepene likopata ka, atail likou kin pwurdi sang. Eri kapinga Koht, dahme Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, kalahngan en Kauno, pwe ih me kahrehda kasalehiong kitail oh kasukuhliong kitail me I anahne mourki mouren mehlel. Amen. I sohte wehwehki me depe, I kamehlele me I sohte wehwehki me depe kin iang sohpai, mwahuki ahi likamw, mwahuki pous koasoi, mwahuki koasoia aramas, mwahuki koasoi likamw, mwahuki kinehda likamw, de momour likamw, I pahn koasoia me, ia duwen, I pahn mwomwehda mwahu mwohn aramas, ahpw I keila pepehrdi nan public. Eri me kesempwal, kesempwal ong kitail pwehki Koht rong kitail wasa koaros. Kitail sohte kak pitih Kauno. Eri kitail kak likilikamw mwohn aramas, ahpw ih me kesempwal pwe atail likamw koaros pahn pwarada. Eri kapinga Koht, pwe ma kowe ke duwe ie, ngehi kin iang mourki mouren likamw. Eri kapinga Koht, pwehki likamw, ansou me kitail wiahda likamw, a kapinga Koht kin ntahn Sises. Kitail udenkihda, Maing Koht, menlau mahkihong ie, pwe I pil kin, oh ie pil pahn lokolokaiahte ngehi lokaia likamwada. Pwehki dah, pwe Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, ma wasa me koasoio dirala, wasa me medekahno tohtohla, a I pahn pil koasoiahda ekei koasoi me I sohte konehng koasoia. Eri ewe ie pil koasoiadahr ekei likamw. Eri e kesempwal pwe soahng teio me I pahn sohte koasoiahkihda likamw, ma I pahn poupousa mahsen en Koht. Pwe wasa me I poupousa mahsen en Koht, ma soh, a I pahn koasokoasoier oh ngehi pil koasoiada ekei mehkot oh ngehi lipahneda oh ngehi pil kauwehdahr emen oh ngehi pil koasoiada soahng kan, soahng kan. Ahi likamw, I rongada mwahu, I pil pouse. I pil pousala lahp teio, nan kene ke ronge lahpo, a kene ke dehr ndahda. A lahpo pil rong lahp me ke dehr ndahda, e pil pahn pousala lahp teio, a pil pahn ndahla lahp teio. Kene ke dehr ndahda. A lahp koaros e pouse kohla, pwehki dah, kitail mwahuki, kitail mwahuki koasoia, koasoi, koasoi, mwahuki likamw. Eri kapinga Koht, pwehki dahme mouren sounpei men, mouren sounpei men anahne en mie kateng. Eri kateng wet iei katengki katengen me mehlel. Me mourki mouren me mehlel. Kaidehk ien mehlel, mwomwehda mehlel mwohn aramas, pwe kapinga Koht, Koht sohte mehkot kin rirla mwohn Kauno. Sohte mehkot, kitail kak pitih aramas, ahpw atail pitih koaros pahn kin pwarada sansalada. Eri kapinga Koht, pwehki nan learning lesson me kitail pahn kohkohwei loale, kitail pahn sansal pwe sohte likamw ieu oh sohte mour likamw ieu me pahn sohte expose, me pahn sohte sansalada. Eri kalahngan en Koht, ih me kahrehda ansou me kitail wiahda likamw mwohn silangin Koht, a kitail doadoahngki ntahn Sises en udenda atail mour. Peki mahkihla, peki mahkihla, I kamehlele me I sohte wehwehki mwein ma ke iang nda me ngehi pwe I sohte kin likamw, uhdahn I mehlel tohr. A mwo I pahn koasoiahki pwehki ngehi, I sohte kak wadekada ahi likamw duwe, ahi likamw depe. Ahpw kalahngan en Koht ki ntao, pwehki ntahn Sises me kin kamwakelei kitail. Eri ansou me oh wasa ke lokolokaiahte, oh kei kitail pil lipahnedar, oh kei kitail pil pousalahr met, kitail pil kinedahr likamw, kitail pil momourki likamw, mwomwen mehlel mwohn aramas ahpw likamw tohr, pwe Kauno mwahngih ahi likamw koaros. A dahme keieu kesempwal, I anahne mehlel mwohn silangin Koht, I anahne mourki mour mehlel pwehki sohte mehkot rirla mwohn Kauno. Kauno mwahngih, mendahte ma I kelekelehpw wasa kis, ngehi lemeleme me ngehi te kelehpw me ese dahme I wiewia, Kauno mwahngih mehkoaros, e sohte kak rirla. Eri dahme I keieu anahne wia, I pahn mwomwen mehlel, ahpw I pahn tangowen mahwen, okay, I pahn wia aramas emen me mahmahwen ahpw I sohte likou. Eri Sehdan pil ese me I likilikamw, ma I likamw. Ma I pil kohla duwehte karasepe, I pahn kohla net eri aramas menet ong ie oh irail net net oh mwein duwehte pil soahng ko, pil kin kitail kin test nan mehlel. Aramaso net ong ie, irail kidohng ie nei luhwen sento, aramaso kidohng ie lapalahla. Ekei aramas kin nda, kapai kei me. Kapai kei me, a ke ese me kita tested. Kita test nan ata mehlel. Ekei pak kita kin test nan ata mehlel, pwe Kauno men kilang ma kita pahn kak mehlel nan eriao. Kita wahsang kepwehk a werehsang kapinga Koht pwe Kauno kapaiehda. Ahpw soh, aramas menet teng ieu sapwungala. A ngehi sohte kapwungala, ngehi nda soh. Ke sohte kihsang pweinen mehka. I sohte kapwungala. A mwo ei tested loale, eri okay, ansouo Kauno kilang me ngehi me pwe I kilang, I ese I kilang sapwungo, ahpw I kapwungala pwe oh mwohn ni ko kopwurupwurdo laud. Ngehi ndinda kapai, ahpw soh kaidehk kapai, test ieu mwo. Test en mehlel, ma I kak mehlel de soh. Hallelujah, kapinga Koht. Kalahngan en Kauno, kitail koaros en pahn tested. Kitail koaros kin lel sohpai soahng ka. A kapinga Koht, ma kita kin iang sohpai soahng wet, a kita kin sapwungala nan soahng wet, peki mahkihong Kauno. Peki rehn Kauno oh ntahn Sises apply pohn ah mour, mahkihong ie. Pwurala kapwungala. Nda ma tikitik. Ahpw dahme kita learn nan momour, ma sohte pahn kapwungala se mehkot tikitik kis, a kin kiritingada wenihmw laud, kahrehda Sehdan ah kauwehla douluhla mour. Eri, pilada se mehkot tikitik, kapwungala. Itar ma pil sent 10, pwainla, kapwungala, ke dehr ia excuse kihte ko nda, a mwahu pwe sohte me kilang, a mwahu pwe met, kita kapwungala, pwe ih me kesempwal kaidehk rehn aramaso, ahpw mwohn Koht, pwe Koht kilkilang rihrong ata mour. Amen. Kalahngan en Kauno, belt of truth mwo kinen. De katengo, eh? Eri kesempwal, Sehdan ese ma kita pahn wia sounpei kei, a kita songen pelian, kita pahn pelian kau Sehdan, a Sehdan kilendo a pahn nda lapen ahpwtehn pirpirap, wia ahpwtehn likilikamw mwo, I kilang wei sohte me sohte kateng, pwe ni paliwar kita sohte kak kilang ma aramas emen kateng de soh. I pahn kilangla kilang, I sehse, ma I pahn ngehi iet I kilangla kilang, I pahn kilangla ngehi kilang ia adenou, aramas emen I pahn kilangla kilang, peinakapw men de mwahnakapw emen, I pahn sehse ma ah kateng de soh, mie ah kateng de soh. Sehdan ese, Sehdan kilangla kilang, pwe spiritual battle met. Eri Sehdan kilangla kilang lahpo sohte kateng ahpw songosongen sohpeiong kaus. Songosongen wia mehkot, a pahn kokouruhr, a pahn nda, io, I sohte kak, mehlel, sohte pak ehu a pahn wia me I sohte pahn dukiong. Pwekida, pwe e sohte kak dukiong kita ni ansou me e kilangdo kilang me kita likilikamw. Eri ihte me Sehdan pahn sohte kak stand ni ansou me ke pahn sohpeiong ko pelian Sehdan, ma kilangdo kilang, okay, ke kateng, ke kateng en me mehlelo. Hallelujah. Amen. Eri kapinga Koht, kita anahne kateng en me mehlelo, pwe ih me kateng en me mehlelo me pahn katengepene ata kapwat en mahwen, me kita pahn kapwat, kita sohte pahn namenekla, kita sohte pahn sarohdi, kita sohte pahn, ia adenou, namenekla mwohn aramas. Oh pil kaidehkte mwohn aramas ahpw mwohn koarusie, ih me kesempwalo. Eri dahme kita learn nan process en momour wet, ih me keieu kesempwal, kapinga Koht pwehki mie ntahn Sises. Kapinga Koht pwehki dahme Krais wiahda. Eri dahme Krais ketin wiahiong kita, ansou koaros me kita kin wiahda sapwung, ke sohte anahne pil, ia adenou, mwarmwaroski oh go down-ki. Wiahda sapwung, peki mahkehng Kauno. Kauno kin mahkehng sapwung koaros oh kin mahkehng, sohte mehkot ieu me sohte mahkehng. Mehkot me wiahda sapwung, peki mahkehng Kauno. Kauno pahn mahkehng kita oh silehkin kita ntahn Sises, udenkin kita ntahn Sises. Amen. Oh, kalahngan en Kauno. Kitail koasoia helmet of salvation, breastplate of righteousness, de perepen pwung, oh belt of truth. Me siluh kitail koasoia. Ahpw I men koasoiahng kitail soahng isuh. Ahpw pwehki nei time et 10:12, I sohte doula tehk, a signal wiawidohng ie, ndadohng ie me I lelehng nei time, eri I pahn uhdi wasaht pwehki I sohte men kangala, I sipalala ni aramas me mwurion ah time. Eri menlau ma I pahn pwurehla, kitail en continue sang rahnwet. Soahng siluh me kitail learn rahnwet, me isuh me I men koasoia, ahpw soahng siluh me I wahdohng kitail pwehki e limited time kat. Eri keieu helmet of salvation, keriau breastplate of righteousness, mourki mour pwung, kesiluhwe, mehlel, perepen, ia, belt of truth, iei kateng en me mehlelo. Amen. Eri I pahn uhdier wasaht, kapakap, kairala atail ehupenen soutik en rahnwet, pwehki me pahn douda mwurio de douda, pahn doudahr me mihmier ni pohn line ahi kangala nah time. Eri komw kupwur ma kitail ehupene tohk, kitail kapakap, kairala atail ehupenen soutik en rahnwet. Siohwa Koht, sohpid kalahngan, se kapinga mwaromwi, se kalahngankihong komwi soahng koarusie en soutik wet. Re ketin kapaiada, kamwutereki mohngiong koaros en soutik wet, komw ketin kamwutereki ehu mohngiong, ehu mour, Maing Koht. Kalahngan ong komwi soahng koaros me saikinte en soutik wet, kupwuromwi en pweida en sansal nan at mour sang met pil pahn kohkohlahte. Mwaren Kaun Sises Krais. Amen.